tous, aujourd'hui je fais une vidéo en français. Je vais vous lire le début des aventures de Tom Bombadil de J.R.R. Tolkien, donc le seigneur, l'auteur du Seigneur des Anneaux et de Bilbo le Hobbit notamment. En fait, ce que je vais faire, c'est que je vais lire les 2 ou 3 premiers chapitres en français. Et il se trouve que le livre possède la traduction en français, mais aussi le texte original en anglais. Et ça, je pense que c'est parce que la version originale a des sonorités que ne permet pas la version française. Je vais vous lire le début du livre en français et je pense que vous aurez une autre vidéo où je le lirai en anglais, histoire d'avoir une comparaison. J.R.R. Tolkien, né en 1892 à Bloemfontein, en Afrique du Sud, John Ronald Reuel Tolkien passe son enfance après la mort de son père en 1896 au village de Sarnhall, près de Birmingham, en Angleterre, ville dont sa famille est originaire. Diplômé d'Oxford en 1919, après avoir servi dans les Lancashire Fusiliers pendant la Première Guerre mondiale, il travaille au célèbre dictionnaire d'Oxford, obtient ensuite un poste de maître assistant à Leeds, puis une chaire de langue ancienne anglo-saxon à Oxford de 1925 à 1945 et de langue et littérature anglaise de 1945 à sa retraite en 1959. Spécialiste de philologie, faisant autorité dans le monde entier, J.R.R. Tolkien a écrit en 1936 Le Hobbit, considéré comme un classique de la littérature enfantine. En 1938-39, un essai sur les contes de fées. Paru en 1949, Farmer's Giles of Ham a séduit également adultes et enfants. J.R.R. Tolkien a travaillé 14 ans au cycle intitulé Le Seigneur des Anneaux, composé de La Communauté de l'Anneau, 1954, Les Deux Tours, 1954, et Le Retour du Roi, 1955, œuvre magistrale qui s'est imposée dans tous les pays. Dans les aventures de Tom Bombadil, 1962, J.R.R. Tolkien déploie son talent pour les assonances ingénieuses. En 1968, il enregistre sur disque les poèmes et chansons de la Terre du Milieu, tirés des aventures de Tom Bombadil et du Seigneur des Anneaux. Le conte de Smith of Wooden Major, apparu en 1967. John Ronald Reuel Tolkien est mort en 1973. J.R.R. Tolkien, Les aventures de Tom Bombadil, traduit de l'anglais par Dashiell Hedayat. Chapitre 1. Les aventures de Tom Bombadil. Le vieux Tom Bombadil était un joyeux drille, portant chemise bleu vif et bottes jaunes, ceinture verte, culotte de peau et plume de cygne à son grand chapeau. Il vivait au pied de la colline, là où, entre sa source herbeuse et le fond du vallon, court l'Ozerette. L'été, vieux Tom allait par les prairies, cueillant des boutons d'or, courant après des ombres, chatouillant les bourdons qui butinent parmi les fleurs, paraissant au bord de l'eau des sœurs et des sœurs. Sa barbe alors trompait au fil de l'onde, et Bédor, la fille de Dame Rivière, montait des bas-fonds la lui tirer. Dessous les nénuphars d'hommes plongés, il pataugeait, il barbotait, il bouillonnait. « Hé, Tom Bombadil, où vas-tu donc de ce pas ?» lui disait joli Bédor, en soufflant des bulles ainsi,
Tu l'effraies là le vin et le brun campagnol, les limandins tu as peur, sans compter que tu mouilles la plume de ton chapeau. Lâche donc ça, et jolie donzelle, répliquait Tom Bombadil. Je ne tiens pas à me noyer. Redescends, retourne te coucher là où l'eau est plus sombre, plus bas que les roseaux, petite dame de l'eau. Bédor plongeait au plus profond. Elle retournait chez sa mère. Mais Tom n'avait garde de la suivre. Sur des jonchets de saule, il s'asseyait au soleil, séchant ses bottes jaunes et sa plume crottée. Tom, profondément endormi, chantait sous les branches qui se balançaient. Alors Monsieur Saule, réveillé par sa chanson, dans un craquement l'attrapait, cric. Il prenait au piège Tom Bombadil, il le serrait, le pressait et enfermait ensemble, manteau, plume et chapeau. Ah, Tom Bombadil, où donc as-tu la tête, que tu oses venir pépier dans mon arbre, que tu oses me regarder boire au fond de ma maison des bois, me chatouiller avec ta plume et me mouiller le visage comme une fine petite pluie. Veux-tu me laisser sortir, vieux Saule? Je suis tout engourdi là-dedans, il n'y a pas le moindre coussin dans tes noueuses racines. Bois donc ton eau de rivière, et comme la fille de la rivière, retourne te coucher. Monsieur le Saule le relâcha quand il l'entendit parler, et marmonner, et criailler, et dans l'arbre chuchoter, enfermé dans sa maison des bois. Quittant le vallon des Saules, Tom remonta l'Ozerette. Sous les frondaisons, il s'assit un instant, l'oreille aux aguets. Dans les branches, les oiseaux pépiaient, gazouillaient et sifflaient. Autour de son front, tout frissonnant, tout papillonnant, des papillons voletaient. Puis vinrent des nuages gris et le soleil de s'y noyer. Alors Tom pressa le pas. La pluie se mit à tomber éclaboussant, en mille anneaux frémissant l'eau qui courait. Un grand vent souffla, les feuilles s'agitaient, les serres tombaient, des gouttes froides. Vieux Tom sauta dans un trou s'abriter. Du trou sortit Maître Blaireau, le front neigeux et deux yeux noirs qui clignotaient. Avec sa femme et ses nombreux enfants, ils creusaient la colline. Ensemble, ils attrapèrent Tom par le manteau. Ils le poussèrent dans la terre. Au fond de leur tunnel le traînèrent. Dans leur maison dérobée, ils étaient là à marmonner. « Eh, Tom Bombadil, où donc as-tu dégringolé en enfonçant la porte d'entrée? Le petit peuple des blaireaux t'a attrapé. Tu ne découvriras jamais comment ici nous t'avons porté. Maintenant, Maître Blaireau, m'entends-tu parler? Montre-moi la sortie sur le champ, je dois m'en aller. Montre-moi le chemin à la porte de derrière, celle qui se cache sous les éclantiers. Et puis nettoyez vos pattes sales et mouchez vos nez crottés. Retournez vous coucher sur vos coussins de paille, comme Bédor et ce vieux Saule. » Alors les blaireaux dirent « Excusez-nous ». Ils montrèrent à Tom comment sortir de leur jardin d'épines. Puis ils revinrent se cacher, tremblants et frissonnants. À double tour, toutes leurs portes ils refermèrent, et tous ensemble la terre ratissèrent. La pluie avait cessé et le ciel était clair. Dans l'éclat du soleil, vieux Tom riait, tandis qu'au bercail il rentrait. Arrivé chez lui, il ouvrit la porte, et dans sa cuisine un volet. Autour de la lampe, les papillons se mirent à volter. À sa fenêtre, Tom vit les étoiles poindre et clignoter. Et vers l'est, le mince quartier de Nouvelle Lune se noyait. L'obscurité enveloppa la colline. Tom alluma une bougie. Il monta les escaliers grinçants. Il tourna le bouton de la porte. Voilà, Tom Bombadil, regarde ce que t'apporte la nuit. Je suis ici, derrière la porte. Enfin, je t'attrape. Tu avais oublié être des Gargales, l'hôte de ce tumulus, en haut de la colline, et son anneau de pierre. Le revoilà en vadrouille, il va te descendre sous terre. Pauvre
Tom Bombadil, tu y seras tout blême et glacé. Va-t'en, ferme la porte et ne reviens jamais. Fiche-moi le camp, œil de braise, toi et ton rire caverneux. Retourne à ton talus herbeux sur ton coussin de pierre. Couche ta tête d'os comme Monsieur Saul et la jeune Bédor et Maître Blaireau en son terrier. Retourne à tes joyaux enterrés, retourne à tes chagrins oubliés. Maître des Gargales se sauva en sautant par la fenêtre. Il coupa à travers champs et, rasant les murs comme une ombre, en gémissant, il revint à son anneau de pierre, sous le tertre solitaire cliquetaient ses anneaux d'os. Le vieux Tom Bombadil s'étendit sur son oreiller, plus doux que Bédor, plus calme que Monsieur Saul, plus confortable que Maître Blaireau ou les êtres des Galgales. Il dormit comme un loir, ronflant comme un soufflet. Il se leva avec le soleil du matin. Il siffla comme un étourneau. Il chanta. Auprès de ma blonde, qu'il fait bon, fait bon, fait bon. Il secoua son chapeau cabossé, ses bottes, ses plumes et son manteau. Il ouvrit grand la fenêtre pour le soleil y faire entrer. Ce vieux malin de Bombadil était un drille avisé. Bleu vif était sa chemise, et ses bottes étaient jaunes. Vieux Tom, non, jamais personne ne put l'attraper, que ce soit sur les collines ou dans la vallée, par les sentiers des forêts, au bord de l'Ozerette, ou même quand un bateau sur des étangs nénuphars il naviguait. Mais un jour, ce fut lui qui attrapa la fille de la rivière, en robe verte, cheveux défaits, assise parmi les ajoncs. Elle chantait de vieilles chansons d'eau aux oiseaux des forêts. Il l'attrapa, la serra fort, les campagnols détalèrent, les oiseaux sifflèrent, les hérons crièrent, et son cœur se mit à frémir. Mais c'est bien là ma jolie fiancée, s'écria Tom Bombadil. Tu dois venir avec moi, la table est servie. Crème aux œufs, miel, beurre et pain blanc, des roses à la fenêtre, un clin d'œil au volet. Tu viendras à la colline, que t'importe ta mère. Elle gît au fond de son trou plein d'algues. Ce n'est certes pas là que jamais tu trouveras un amoureux. Vieux Tom Bombadil fit un heureux mariage, sans chapeau ni plume, mais couronné de boutons d'or. Et la mariée était toute vêtue de verre d'argent, des myosotis et du muguet pour diadème. Comme un étourneau, Tom chanta, comme une abeille, il butina, d'un joyeux violon il joua, et sa frêle femme rivière à la taille il serra. Dans sa maison, les lampes s'allumèrent, et blanche fut la couche. Dans l'éclat de la lumière lunaire, les blaireaux vinrent à petits pas. Au pied de la colline, ils dansèrent, et vieux Saul frappa et frappa au carreau, tandis que sur leur couche, ils reposaient. Sur la rive, dans les roseaux, Dame Rivière qui soupirait, entendit d'être des Galgales qui sous son terre pleuraient. Mais Tom Bombadil se moquait bien des voix, des coups, des éclats, des pas dansants, des bruissements de la nuit. Jusqu'à l'aube il dormit, puis comme un étourneau il chanta. Auprès de ma blonde qu'il fait bon, fait bon, fait bon. Assis sur le pas de la porte du bois de saule, il coupa, tandis que Bédor coiffait ses blondes tresses. Chapitre 2. Bombadil en bateau. La vieille année virait aux roues, les vents d'ouest appelaient. Tom ramassa une feuille de hêtre qui tombait dans la forêt. J'ai attrapé un jour de bonheur que la brise m'a apporté. Pourquoi attendre l'an prochain? J'en userai quand je voudrais. Aujourd'hui, je réparerai mon bateau et au hasard j'irai. Au gré de ma fantaisie, sur l'écume blanche, je voyagerai. Petit oiseau sur sa branche, je lui dis. Hé là, Tom, je t'observe. J'ai deviné où ta fantaisie te mène. Irai-je lui dire de venir à ta rencontre? T'occupe, bavard, vas-tu te taire, ou je te plume, ou je te mange? En voilà des façons de faire, babiller à toutes les oreilles, des choses qui ne te regardent pas. Si jamais tu dis à Monsieur Saul où j'ai été, je te brûlerai, sur une branche de saule, je te rôtirai, et alors, fini de farfouiller. Le roi de des saules retroussa sa queue,
s'envola en pépiant. Attrape-moi d'abord, pas besoin de nom. Je me pencherai sur son oreille, le message sera compris. Du côté de Mythe, dirai-je, à l'heure où le soleil se couche. Presse-toi, c'est justement l'heure où l'on boit. Tom se fit en riant. Peut-être irai-je quand même là-bas. Je pouvais y aller par d'autres chemins, mais aujourd'hui, c'est ici que je ramerai. Il pensa ses avirons, raccommoda son bateau. D'une crique cachée, il le remorqua. Parmi les jonques et les fourrés de saules, sous un aune penché. Alors il descendit la rivière en chantant. Elle coule lentement, elle glouglotte goulûment, la glauque eau gluante de la grande rivière. Boudiou, Tom Bombadil, où t'en vas-tu ainsi, tout secoué dans ta coquille de noix, ramant sur la rivière? Peut-être à Brandevin, sur l'Ozerette, peut-être que de vieux amis à moi m'y feront un grand feu de joie. Du côté de fin des foins, des potes à moi qui sont si gentils, qu'on tombe la nuit, je vais les voir de temps à autre. Dis bonjour à ma petite famille, rapporte-moi de ces nouvelles. Dis-moi dans quel état sont les trouteaux et les cachettes à poissons. Oh que non, fit Tom Bombadil, je ne fais que ramer. Pour le seul plaisir de me sentir sur l'eau, je ne pars pas en croisière. Taratata, Tom, tu te vantes. Fais attention que ta barque ne prenne eau. Fais attention aux souches des saules, ça m'amuserait de te voir barboter. Tais-toi un peu, Martin le Bleu. Garde pour toi tes vœux délicieux. Envole-toi et va te baigner avec une arête de poisson. Tu fais le fier là-haut sur ta branche, mais chez toi tu n'es qu'un vaurien dégoûtant. Tu vis dans un taudis en dépit de ta rouge gorge. J'ai entendu dire qu'avec des becs de martin pêcheur, on fait des crécelles pour savoir où porte le vent. Après ça, fini de pêcher. Le martin pêcheur ferma son bec, cligna des yeux, tandis que Tom passait sous sa branche en chantant. Flouf, puis il s'envola, laissant choir une plume bleu saphir, et Tom attrapa la plume qui brillait au soleil. Un bien joli cadeau, se dit-il. Il la glissa dans son grand chapeau et jeta la vieille plume. Du bleu pour Tom maintenant, une joyeuse couleur qui ne passe pas. Des remous roulèrent en anneau autour de son bateau. Il vit des bulles frémir. Il poussa l'aviron, smack, contre une ombre de la rivière. Ouch, Tom Bombadil, voilà un temps qu'on ne s'était vu. Tu es redevenu marin d'eau douce, hein? Et si je te faisais verser? Quoi? Essaye un peu pour voir, moustachu, et je te noierai au fond de la rivière, et mes doigts sur ton dos te dérouilleront une bonne raclée. Fuite, Tom Bombadil, je vais le dire à ma mère, je vais dire à tous les miens de venir, mon père, ma sœur, mon frère. Tom est passé comme un fou, comme un héron sur ses béquilles. Il barbote dans le courant de l'Ozerette, à califourchon sur une cuvette. Je donnerai ta dépouille de l'autre lutin des hauts des Galgales. Ils te tanneront la peau, puis ils t'étrangleront avec des chaînes d'or. Ta mère, si jamais elle te revoit, ne reconnaîtra son fils qu'un reste de moustache. Alors cesse d'agacer ce bon vieux Tom, si tu n'es pas plus malin que lui. Ouf, fit la loutre en éclaboussant le chapeau de Tom et le reste. Le bateau tangua, sous la coque elle plongea, et continua de l'observer de la rive, jusqu'à ce qu'on n'entendit plus la joyeuse chanson de Tom. Le vieux cygne de l'île aux elfes croisait fièrement non loin de là. Il jeta un noir regard à Tom et renifla de mépris. Tom se prit à rire. Dis donc, vieille volaille, tu perds tes plumes. Allez, donne-m'en une, l'ancienne a été gâtée par la pluie. Pourrais-tu me dire un mot gentil? Je ne t'en aimerai que plus. Long cou, gorge muette et toujours cette moue de dédain. Si un jour le roi revient, il pourrait bien te recenser et marquer tes titres jaunis d'une infamie pour rabaisser ta noblesse. Le vieux cygne souffla, siffla et nagea plus vite. Dans son sillage, Tom se pressa de bagayer. Il parvint à barrage d'osier. La rivière se jetait écumante contre le bief du pied, bouillonnait, éclaboussait. Elle porta Tom au milieu des rapides, comme un fruit mûr tombé de son arbre, et comme un bouchon de liège, il fut ballotté jusqu'à mur moulu. Aïe, voici Tom, l'homme des bois, qui vient nous narguer, se mit à rire le petit peuple de fin des foins et de Préredon. Fais gaffe, Tom, on va t'abattre avec nos arcs et nos flèches. Nous ne laissons jamais les gens de la forêt, ni les fantômes des hauts des Galgales, traverser Brandevin, que ce soit par le bac ou en coquille de
de noix. Fi donc, petit gras du bide, cessez de jouer au fier à bras. J'ai souvent vu les hobbits creuser des trous pour se cacher, morts de peur à peine une chèvre bêlait ou un blaireau les épiait, effrayés par les rayons de lune, fuyant même devant leur ombre. Je vais faire donner les démons contre vous, voilà qui vous fera déguerpir. Tu peux toujours essayer, Tom l'homme des bois. Cesse donc de nous défier. 3 plumes à ton chapeau, tu ne manques pas d'air. Où allais-tu à l'instant? Si tu cherches de la bière, les tonneaux de Bréredon ne sont pas assez profonds pour étancher ta soif. Je vais plus loin que Brandevin, je vais à la frontière de la comté, mais la rivière est bien trop remuante pour ma coquille de noix à partir de là. J'ai remercié le petit peuple qui m'a porté dans mon esquif et lui ai souhaité de belles soirées et de gaies matinées. Brandevin coula toute rouge, la rivière s'embrasait, tandis que derrière la comté chavirait le soleil. Puis elle vira au gris. Les marches de mythe étaient vides. Personne ne s'y trouvait pour recevoir Tom. La chaussée était silencieuse et Tom se fit charmant accueil. Il alla clopinant sur la route, tandis que la lueur du jour faiblissait. Plus loin, les lumières de Rushay brillaient. Il entendit une voix le héler. Qui va là? Des poneys s'arrêtèrent, des roues freinèrent en patinant. Tom avançait péniblement, sans regarder les bas-côtés. Hé là, le mendiant qui ose venir mendier dans la mariche. Qu'est-ce que tu fiches ici, avec ton chapeau couvert de plumes? On t'aura prévenu si on te prend un chabardé. Viens ici, dis-moi un peu ce que tu cherches. De la bière de la comté, j'en mettrai ma main à couper, alors que tu n'as pas un sou vaillant sur toi. Je vais leur ordonner de fermer leurs portes, et tu n'en auras pas. Ça va, le bouseux. Pour une fois qu'on est en retard à Mythe, en voilà un accueil hargneux. Toi, le vieux fermier, gros et gras, qui ne peut pas marcher, à cause de ton asthme, toi et ton attelage à la noix, tu pourrais être un peu plus aimable. Gripsou, sac à vin, il n'est pas au mendiant de choisir. Dommage, car sinon je te ferais déguerpir. On verrait bien à la course qui serait le premier. Viens, Magotte, aide-moi à monter. Tu me dois une chope à présent. Même entre chien et loup, un vieil ami devrait me reconnaître. En riant, ils s'éloignèrent. Ils ne firent pas halte à Rushay, bien que l'auberge y fût ouverte et embauma le houblon. Ils tournèrent dans l'allée de Magotte, cliquetant, cahotant, Tom dans la charrette sautant et tressautant. Les étoiles brillaient sur Pamfurlang et la maison de Magotte était éclairée. Dans la cuisine, un feu brûlait pour accueillir le visiteur du soir. Les fils de Magotte saluèrent sur le seuil. Les filles firent la révérence. Sa femme apporta au jardin des chopes pour ceux qui voulaient boire. Il y eut des chansons et des histoires drôles, le souper, le danser. Ce bon Magotte se pavanait comme un quatre. Tom dansait la matelote quand il ne buvait pas. Les filles firent une chaconne et la bonne épouse rit tant et plus. Quand les autres allèrent se coucher dans le foin, la fougère ou la plume, ils s'allongèrent au coin du feu, vieux Tom et le bouseux, à s'échanger des nouvelles d'êtres des Galgales de Tour-la-Colline. Des balades et des cavalcades, de la luzerne et du sainfoin, de la moisson et des semailles, des histoires de l'abri, des bavardages entendus à la forge, au moulin, au marché. La rumeur des arbres, le vent du sud dans la pinède, les grands guetteurs du quai, les ombres à la parade. Vieux Magotte s'endormit enfin sur sa chaise, devant les braises. Avant l'aube, Tom s'en était allé, comme ces rêves dont on ne se souvient qu'à moitié, un peu tristes, un peu gais et, pour certains, prémonitoires. Personne n'entendit qu'on tournait le verrou. Une petite pluie du matin effaça la trace de ses pas. Il ne laissa pas de trace à Mythe, et à fin des foins, ils n'entendirent ni chanson, ni bruit de pas. 3 jours de suite, on vit son bateau à mur moulu, puis un matin, il redescendit l'Ozerette. Selon les hobbits, les loutres vinrent une nuit et l'égarèrent. Par-dessus le barrage, elles le halèrent et le poussèrent à contre-courant. À l'île aux elfes, vieux cygne prit la mare dans son bec et s'en vint le remorquer. Fièrement, il le tira. À ses côtés, les loutres nageaient, pour le guider hors des racines noueuses de Maître Saul.
Le martin pêcheur percha en haut de son mât sur sa hune, le roi de les chanta, et ainsi la coquille de noix rentra à bon port. Enfin ils parvinrent à la plage de Tom,